Аван-и, туссем, сывлӑх сунатпӑр сире, тӑванӑмӑрсем. Паян эпир Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе хисепленсе тӑракан Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчи музыка факультетӗнче вырнаҫрӑмӑр. Ҫамрӑк студентсенчен йӗркелесе янӑ Юрай чечекӗ фольклор ансамбль патӗнче эпир паян хӑнара. Унӑн ертӳҫӗ Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, профессор Козлова Зинаида Алексеевна тата унсӑрӑн пуҫне ҫак ансамблӗн купӑспа калаканӗ, тепӗр майлӑ каласассӑн аккомпаниатор, Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Эдуард Васильевич Кириллов. Питӗ кӑмӑллӑ, ҫав тери питӗ кӑмӑллӑ паян сирӗнпе пӗрле пулмашкӑн. Мӗншӗн тесессӗн ҫак пӳлӗмре хӑй вӑхӑтӗнче 5 ҫул хушши чӑваш халӑх юррисене вӗреннӗ, тишкернӗ, халӗ вара сирӗн патра пӗрле пулмашкӑн ҫав тери питӗ кӑмӑллӑ. Питӗ савӑнатӑп, мӗншӗн тесессӗн тӑван киле, тӑван анне патне таврӑннӑ пекех туйӑнать. Каларӑм-ха ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн сирӗн патӑрта хӑй вӑхӑтӗнче вӗреннӗ, ҫавӑнпа та сире питӗ пысӑк тав пире хапӑл туса кӗтсе илнишӗн. Тавтапуҫ хӑвна, сан пек пире тис туса килнишӗн. Хисеплӗ телекуракансем, Козлова Зинаида Алексеевнӑна таҫта та пӗлеҫҫӗ, паллах, пӗтӗм республикипеле те, ытти республикӑсенче те. Унӑн хушаматне илтсессӗн ытларах уяв ансамбль пирки халӑхра пӗлеҫҫӗ вӗт-ха, ҫапла вӗт-ха ӗнтӗ. Ҫапла. Паянхи кӑларӑмра вара тӑванӑмӑрсем ҫамрӑк ӑрури артистсемпеле питӗ паллаштарас килет. Вӑл кӑларӑмӑр ӗнтӗ Юрай чечекӗ фольклор ансамблӗ. Паянхи кӑларӑмра вӗсемпеле эпир тӗплӗнрех паллашӑпӑр. Зина Алексеевна, Пилеш, Юрай чечекӗ тата Уяв ансамблӗ вӗсем ҫав тери илӗртӳллӗ ансамбльсем тесе калас килет. Ман шутпа, ансамблӗн илемлӗ ят пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑйне евӗрлӗ асамлӑх кӳрет. Эсир ҫавӑн пек ятсене ӑҫтан тупма пӗлетӗр? Ятсене ӑна мӗн ҫамрӑксем ӗнтӗ мӗн вӗсем? Вӗт килес вӗсем чечексем пек. Ҫап-ҫамрӑк, хитре тата вӗсем таса чунлӑ. Вӗсем варланса ӗлкӗреймен-ха. Ҫавӑнпа та юр айӗнчи пӗрремӗш чечек тухсан эпир ӑна вӗт-ха подснежник тепӗр вырӑсла. Чӑвашла тата сеспель сӑмах пур. Ман сеспельсем нумай-ха. Ансамблӗ те пур, филармонинче ӗҫлет. Ҫавӑнпа та эп шухӑшларӑм-шухӑшларӑм та Юрай чечекӗ тесе ят патӑм. Вӑл питӗ илӗртӳллӗ-ха. Илӗртӳллӗ. Питӗ илемлӗ тенет. Ҫак ансамблӗн историне питӗ пӗлес килет. Кӑштах тӗплӗнрех каласа параймастӑр-ши эсир вӗсем пирки? Ку малтан пулман вӑл. 96-мӗш ҫулта, 1996-мӗш ҫулта Нина Федоровна Мокшина ун чухне вӑл декан пулса ӗҫлетчӗ. Вара мана кунта чӗнсе илчӗ. Ҫак кунта академический хор кӑна пулса. Ҫав академистсенчен халӑх ҫав фольклор ушкӑнне туса яма кӑмӑл турӑм ӗнтӗ. Вара ӗҫлеме тытӑнтӑм. Вӗсемпе ӗҫлеме питӗ йывӑр. Мана кунта педагогсем вӑрҫа пуҫларӗҫ. Кам вӗсем леш вырӑсла каласан леш сольное пение тепӗр ӗнтӗ ертсе пыраканнисем. Зинаида Алексеевна, эс мӗн тӑван? Вӗсем халӑх сассипе юрлама тытӑнчӗҫ. Вӗсем уже мӗн туса Нина Федоровна кайса каласа панӑ ман ҫинчен ку кирлӗ мар пире тесе вара 99-мӗш ҫулта Петр Дмитриевич Заломнов килчӗ ӗҫлеме. Вара эпир кунта кафедра сольного пения терӗмӗр ӗнтӗ, уҫрӑмӑр. Вара ҫавӑн ҫумӗнче ҫак фольклор енӗпе пуҫарса илме тытӑнтӑмӑр студентсене вӗренме илме. Ҫакӑнта вара хам ушкӑнсем пек пӗчӗккӗн пуҫтарӑнса пӗрремӗш курсран иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш 30 ҫынна та ҫитнӗччӗ пӗрре. Анчах та халь татах тула пуҫларӗ-ха, пӑртак сахалланса кайнӑччӗ. Халь пухӑна пуҫларӗ. Пирӗн пӗтӗм районсенчен килеҫҫӗ вӗренме. Тутар Республикинчен, Пушкӑртран, Самарран, унтан вара Йошкар-Оларан, Мари Элтан, унтан вара кунта пирӗн Порецкий районтан вырӑссем килсе вӗренсе тухса кайнӑ вӗсем. Чӑвашла та ташласа юрлама ташласах. Халь вӗсем пурте шкулта ӗҫлеҫҫӗ, детский садикре ӗҫлеҫҫӗ, филармонинче ӗҫлеҫҫӗ, ансамбль песни танцинче ӗҫлеҫҫӗ. Хӑйсем валли вырӑнсем тупнӑ. Тупнӑ. Ак, эс те ӗҫлен. Мӗн, инҫе каяс мар, сан ҫинчен шухӑшласан астӑватна? Иксӗмӗр мӗнле ҫапӑҫнине, вӑрҫнине. Паллах, астӑватӑп. 5 ҫул сирӗнпе пӗрле Мӗнле сана эпӗ кун пек тытса хӗремесленсе ҫавӑн пек чӑваш халӑх юррисене вӗреннӗ, ҫавӑнпа та вот халь паянхи эфира усӑ курса, паллах, сире те тав сӑмахсем калас килет ҫак коллективра вӗреннишӗн. Эппин, ҫак ансамбльте пӗрремӗш утӑмсем вӗсем ҫӑмӑлах пулман тесе калас килет ӗнтӗ сирӗн. Ӑҫта вӑл малтанах пур ҫӗрте те вӑл ҫӑмӑлах мар. Хӑш-пӗр ӗҫре те вӑл кӑлтӑкӗ тумлать малтан пуҫарса ериччен. Эппин, айтӑр-ха, купӑса тӑсса юрсемпеле паллаштарар. Халь эпир юрласа парасшӑн сире Самар облаҫӗнчи Исаклински районтан ҫырса илнӗ Больше Микушкины чӑваш ялӗ пур унта. Ҫавӑнтан ҫырса илнӗ хӑна юрри. Питӗ хитре юрӑ. Итлетпӗр. Мӗнле илӗртӳллӗ юрлаҫҫӗ вӗсем ҫапла хисеплӗ телекуракансем, вӗсене итлесе чун савӑнать. Ҫак виҫӗ каччӑна вара питӗ лайӑх пулмалла пек туйӑнать, мӗншӗн тесессӗн купӑсҫӑ купӑсне чуна уҫса яри туртать юрӑсене. Вӗсем илемлӗ хӗрсемпеле юрлаҫҫӗ, халь вара вӗсенчен ыйтса пӗлес килет. Ӑҫтан вӗсем ҫак коллектива мӗнле килме пӗлнӗ? Хӑш районтан? Тархасшӑн эсир хӑш районтан? Эпӗ Хӗрлӗ Чутайран. Эпӗ Комсомольски районӗнчен. Эпӗ Тутартан. Эпӗ Комсомольски районӗнчен. Эпӗ Йӗпреҫ районӗнчен. Эпӗ Тӑвай районӗнчен. Пушкӑрт Республикинчен. Эпӗ Вӑрмартан. Эпӗ Элӗк районӗнчен. Эпӗ Тӑвай районӗнчен. Эпӗ Вӑрнар районӗнчен. Эпӗ Муркаш районӗнчен. Я с города Чебоксары. Я из города Ульяновска. Я из Марий Эл. Город Ульяновск. Эпӗ Патӑрьел районӗнчен. Хисеплӗ телекуракансем, ҫак ансамбльти студентсем тӗрлӗ районсенчен вӗсем хӑйсемех каласа тухрӗҫ. Вырӑссем те, чӑвашсем те, тутарсем те ҫак ансамбльте пур. Тепӗр майлӑ каласассӑн вара Юрай чечекӗ пурне те вӗсене пӗрлештерет эппин тепӗр илемлӗ юрпала питӗ паллашас килет. Паллашар. Лупаса енче сарап тане тул ҫуталать тесе авӑтать. Анавӑтсам манӑн тусӑм, уйрӑлмарӑм-ҫке эпӗ савнирен. Анавӑтсам манӑн тусӑм, уйрӑлмарӑм-ҫке эпӗ савнирен. Мӑкӑнӗнче ҫеҫке ҫуралсассӑн савӑнаҫҫӗ вӗлле хурчӗсем. Хӗрӗн тусӗ чипер пулсан, йӑл кулаҫҫӗ хӗрӗн тутисем. Хӗрӗн тусӗ чипер пулсан, йӑл кулаҫҫӗ хӗрӗн тутисем. Ҫӗмӗртен те ҫеҫки ҫуралсассӑн савӑнаҫҫӗ симӗс ҫулҫисем. Хӗрӗн тусӗ чипер пулсан, кураймаҫҫӗ-ҫке тантӑш хӗрӗсем. Хӗрӗн тусӗ чипер пулсан, кураймаҫҫӗ-ҫке тантӑш хӗрӗсем. Ҫанталӑк кӗр енне сулӑнсассӑн, акӑшсем вӗҫеҫҫӗ ӑш енне. Каччӑ хӗре юратсассӑн, яланах пулать вӑл савнипе пӗрле. Каччӑ хӗре юратсассӑн, яланах пулать вӑл савнипе пӗрле. Илемлӗ чӑваш хӗрӗсем чӑваш халӑх юррине шӑрантарчӗҫ. Ӑҫти-ши ҫак юрӑ вӑл? Мӗнле юрӑ ҫав тери питӗ кӑмӑла кайрӗ? Тӑрашшӑн каласа парӑр-ха ҫак юрӑ пирки. Илӗртӳллӗ вӗт-ха ҫак юрӑ. Пире те питӗ кӑмӑла каять. Ҫапла вӗт хӗрсем? Ку юрра Александр Аркадьевич Осипов хӑй вӑхӑтӗнче Тольятти айккинчи чӑваш ялӗнче ҫырса илнӗ. Ӑна вара вӑл пӗр саслӑ пулса эпна илтсенех ман кунта чӗре кӑрт турӗ. Ку ку юрра юрламалла тесе. Аранжировкине хамах тӑвап эпӗ. Вара ҫавӑн пек хӗрсене итлеттерсе пӑхрӑм та вӗренетпӗр терӗҫ. Вот вӗренсе лартӑмӑр та халь юрласа паратпӑр. Эпир пӗлетпӗр, Зина Алексеевна, сирӗн ансамбльте юрӑсем, ташӑ, кӗвӗсем питӗ нумай. Вӗсем ҫав юрӑсемпеле питӗ пуян тесе калас килет. Хӑш-пӗр чухне ытти ансамбльсенче ҫак юрӑсене илтеймӗн тесе калас килет. Ӑҫтан тупатӑр ҫак юрӑсене эсир? Е экспедицисене катӑр эсир? Унтан те мӗнле май пулать? Мӗнле май пулать? Урӑх ансамбльте. Илтнӗ юрӑсем ман юрлас килмест, ман ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсене кӑларас килет. Хамӑр та нумай пуҫтаратпӑр эпир, хам та пӗччен кайса килетӗп. Тата ӗнтӗ Александр Аркадьевич Осипов пулӑшать. Унтан тӳрех архива чупап Михаил Григорьевич Кондратьев патне. Ҫавӑн пек пурӑнатпӑр юрласа. Маттур, питӗ кӑмӑллӑ. Ташӑ кӗвӗсенчен ман шутпа эсир питӗ пуян. Ҫавӑнпа та паллаштарӑр-ха тархасшӑн ташӑ кӗвӗсемпеле. Ташӑ тесен ӗнтӗ вӑл чӑвашӑн вӑл пирӗн ӑна классика тетпӗр урӑхла. Вӗсем пӗлӗт тӑрринчен татӑлса анмаҫҫӗ. Эпир вӗсене халӑхсенчен пухса упраса хӑвармалла. Вӑл ӗмӗрлӗхех ҫырса илнӗ юрӑ, ташӑ. Вӑл ӗмӗрлӗхе тӑрса юлакан япала. Ӑна композиторсем, хореографсем кӑлараймаҫҫӗ ӑна. Улӑштармасть. Улӑштараймаҫҫӗ. Халӑхран мӗнле ҫырса илнӗ, эпир ҫавӑн пек сцена ҫине кӑлармалли вариантсемпе тӑватпӑр. Анчах та хусканӑвӗсем, ташшӑн хусканӑвӗсем халӑхра мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пек юлаҫҫӗ. Эпир ӑна пӑсма пултараймастпӑр. Ӗнтӗ халӗ пирӗн кунта Ахаяс ташши пур, Канашран ҫырса илнӗ, Ахаясне ӑна Шӑмӑршӑ, Елчӗк, пирӗн Патӑрьеле, ҫав енчи анатри чӑвашсен ташшин те вӑл хӗрсен, хӗрарӑмсен ташши. Унтан вара Канаш районӗнче ҫырса илнӗ ташӑ тата Вӗтӗлле ун пеккисем пирӗн уявра ун пек шутласан 12 ташӑ вӑл мӗнле пирӗн вӑл вӑл ӗмӗрлӗхе. А эпир ӑна любой ҫӗрте яма пултаратпӑр. Анчах та студентсемпе пӗртак ташлама йывӑртарах вӗренме, мӗншӗн тесен вӗренмелле. Вӗсен вӗсене ялта ун пек ташӑсем ташлаттармаҫҫӗ. Ара, астӑватӑр-и, сире сӑмах хушса ӗнтӗ калас килет. Саша хӑҫан ташлама пуҫлан тесе ун ҫине пӗрремӗш курсраччӗ пулать-ха ӗнтӗ. Пӗрремӗш курсран пуҫласа курсман пуль ачам. Виҫҫӗмӗш курс таранех сире сӑмах парса виҫҫӗмӗш курс ҫитеп, вара ташлама пуҫлап тесе. А хӑҫан ташлама пуҫларӑм? Сӑмах каларӑм ун ҫине. Вара тӑваттӑмӗш курсра тин ташлама вӗренме майӗ пулчӗ. Ҫапла вӗт-ха. Лайӑх ташлаттӑнччӗ-ха эс. Тавтапуҫ. Эппин, паллашас вӗсен ташӑ кӗввипеле. Пӗрремӗш ташшине пирӗнте Ахаяс ташшине кӑтартасшӑн. Илемлӗ хӗрсен юррине ҫав тери итлеме питӗ кӑмӑллӑ. Халь вара ҫак ансамбль сире Ахаяс ташшипеле паллаштарчӗ. Тӗрлӗ уявсенче Шупашкарта е Шупашкар районӗнче тата ытти районсенче ҫак ӑста пултаруллӑ купӑсҫӑна эсир курма пултаратӑр. Вӑл Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Эдуард Васильевич Кириллов. Паллах, ансамбльсем нумай, ҫапла вӗт-ха ӗнтӗ. Ку студентсенчен йӗркелесе янӑ. фольклор ушкӑнӗ, ансамблӗ. Ҫак ансамбль ытти ансамбльсенчен мӗнпеле ытларах уйрӑлса тӑрать, Тархашан? Мӗнпе уйрӑлса тӑрать темелле ӗнтӗ. Пирӗн ансамбль вӑл, паллах, уйрӑлса тӑрать пӗр питӗ пысӑк причинӑпа, мӗншӗн тесен пирӗн вӑл ертӳҫи Козлова Зинаида Алексеевна. Ун пек ертӳҫӗ вӑл мӗнле каламалла Раҫҫейре пӗрре тесен те юрать. Мӗншӗн тесен вот вӑл кашни сӑмахӗ, кашни вӑл юрлама вӗрентни, вӗсем ӗнтӗ веҫ ҫавна илсе пирӗн ансамбль ҫавӑнпа уйрӑлса тӑрать. Вот мӗншӗн тесен ташӑ кӗввисене те ӗнтӗ хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ пур пулӗ тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Ытти ансамбльсем те пире вӗсем вӑрласа, пирӗнне ташласа, юрласа юрлаҫҫӗ-ха ӗнтӗ те, но пирӗнни пекех юрлаймаҫҫӗ, мӗншӗн тесен унта хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ пур. Эппин, сирӗн ертӳҫӗ питӗ пултаруллӑ, ӑста специалист тесе калас килет. Но эсир хӑвӑр та пире ҫав тери маҫтӑр, тӗрлӗ юрра илемлӗ ҫавӑрттарса калама пултаратӑр. Ҫавӑ те ман шутпа питӗ ансамбле илем кӳрет. Тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ, тӑрӑшатпӑр. Эппин, тархасшӑн тепӗр юрӑпала паллаштарӑр хисеплӗ телекуракансене. Ҫапла паллаштарасчӗ. Хисеплӗ телекуракансем, сире халӗ Патӑрьел районӗнче ҫырса илнӗ Сӑкӑт ялӗнчен хӑна юррине итлеме сӗнетпӗр. Унмал ҫитмӗл тӗслерен. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, халӗ эпир анат енчи чӑваш ташшипеле сире паллаштаратпӑр. Ҫав тери хӗрӳллӗ ташӑ. Эппин, пӑхатпӑр, киленетпӗр вӗсемпеле. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир паян Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе хисепленсе тӑракан Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче музыка факультетӗнче хӑнара пултӑмӑр. Ҫамрӑк ушкӑн илемлӗ хӗрсем унпа пӗрле юнашар тӑраҫҫӗ. Пултаруллӑ ансамбль Юрай чечекӗ ансамблӗ пулчӗ. Паллах, ертӳҫӗ Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ профессор Козлова Зинаида Алексеевна тата ҫак ансамблӗн аккомпаниаторӗ, пултаруллӑ гармонист, баянист, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Кириллов Эдуард Васильевич питӗ пултаруллӑ купӑсне лайӑх каларӗ. Чӑннипех те питӗ илемлӗ юрӑсем, ташӑсем пеле сире вӗсем паллаштарчӗҫ. Ҫавӑнпа та тавтапуҫ сире пире хапӑл туса кӗтсе илнишӗн. Сире пурне те, паллах, творчествӑра ӑнӑҫусем сунатӑп. Сирӗн ӗмӗтсем яланах пурнӑҫланса пыччӑр. Тавах сире. Эппин, хисеплӗ телекуравҫӑсем, халӗ эпир сирӗнпеле сывпуллашатпӑр, ытти кӑларӑмсенче тӗл пулӑпӑр, ҫырусем ҫырӑр, эпир сире хаваспах кӗтетпӗр. Тепре тӗл пуличчен.